Ngaubi, ngasidine nabukto pik thanna asang aman napi singbido charunaba yumda aina nangbune nabuk thannaba pijaba ngamdedo khara khara yangna chalu nongsu laiye adai sidi ibin nantaron he matnida kadai da chali non he nangna sanda tasilakpasida nasaga wayong sadabane kaino jangal lomda nangna changa ise ainak sanda tare hadana sing khara puraga thoklai kari sanbi asisu purai sibo sanbi sisu masawai sangdriba natran he hai chalu chalu yumda hannaba tausi aiga yumda halasi pakhat kanu oi ben ai yam yangna halakani ye akhoi ngaubi se mabuk thanna sajik pijaba ngamdre madi hojik masawai sangdabanina saba thakpa waladi mapangan se songani haidana aina jangal da purai ni asanga man khara sajanaba haidana makhoi dasu sangde lobuk kumbada aduna aina oina pura abani huira oye yam yangna halakani aba hai jangal do phattaba napi sinbi tanatana ne phattaba lai tin kaya amasu leiribanin he nangbu nasana ka wai sangdaba duda haibanin he ado nangna chatkani haibanin ne yangna chatlaga yangna halau jangal gi ne a manunglom da changkhinu ko matau asumna tumbiga ngaubiga adu chinglom da changsilaklami Ngaubi yam lapna chatlaroi siko aswaidagi kari karino nangna chaningba khara charo ayo wabana loirini tawisisu ngaihak pothagije Ngaubi chalo chalo swaidagi kari karino nangna chagadaba khara charuro ai siga phamhauge ai yam ware aba so kai kaino khara yenguro so nabuk thannaba hek charo oso mamdringaidane handa taye ikhubani tani aidi yamna kijeyaba mamdringaida hannaba tausi chalo asumna tombi adu nahak potharingaida khanghaudana mamit usellaga nahak tumkhirami mahakna makeup thoklakpada sanda tabung oiduna leirami imai pema karino tawrisibu aidi ngahak putumtho urene ngaubiduna kadonda chatkraba yadlone tawrisibu sanda tareba mukhoidasu lobuktagi karaktei tawramanine kabu kara amanine tawrisibu ngaubi kadai da chakhragi nangbu aina yamna lapna chakhinu haibadaini he as jangal lomda amuk changna thiruba taribarane tawrisibu maikei amaromdana ngaubi adu asang aman napi singbi thina chana jangal gi manung thangba maikei romda changsilaklami mahakti khangjaramde maikei adoromda yamna phattaba tamthiraba tamnabi lai ama leirami mahakna ngaubi gi manam adu tabada mahakki mayumdagi thoklaklaga khalami karinoni manam nungsiba amanama isibu aigi naton sida adagi sibu sanbina tabrane tawrisibu jangal manung sida kadaidagi laiba jatnone ngasidi sanbi chaw haina tamlaba more manakta changsilaga yengi hekta pharaga chathoagi ngasidi hauna asondana tombisu ngaubibu thina jangal gi manung thangba maikeiromda changsilaklami aduga laptakna ngaubina sajik chaduna leiba adu urami hai ngaubi nang aduda leiribra aina nangonda yamna manunglomda changkhinu haiba natraba aduga asomda tamna laidusu ngaubigi maikei tamna chansilaklami masidi ahauba chaw haina tamlabore khuttagi nanthokhanba yaponte hekta pharaga chathatkadabani hai ngaubi nangnya aina haibe indebra haibabu hallasi law yam yangna sanda tasilagle sanda tadringaida hannaba tawsena haiba natra nangna chagadaba khara charaga kok thoklakpa yadro aina pothariba mafamduda halakpa yadraba law chalasi thengkhraniye asondana tombigi nupa chawba lau subadagi kakhlaklami kanamta leitaba dalane tawrisibu check mok lauden he hai tabara kana leige ising glass amta thake ising do hana puthoro wabana loire he karino ne kouba ka amata khumdrisibo o kana leige tadrabo tombi
Kaida chakhragani tawrisibu asigi nupise iben iben tombibu ubro kadaida chakhrage khangdine tawrisibu sandawara masida aina lau karakpada leremdrisibu kadaida chatkhiba januni iben bu khanghobro iben iben amukta thoklo mapanda ho tare tare isu lai thogle tombido jungle lomda changkhibanin he ngaubido puraga kari karino asang aman sajik khara pijani haidana aina sing khara lauraga halakpada phangnabanin he aina changkhranu thengani sanda tagani hana haibabu hek yadaba masana kawai sangdabane aidi ipa pakhalamli banine phare isu lakpa karino na event haidubaduba as hojik sanda taraba matam sida mana jungle lomda changkhriba light inna pairaba jungle ni haiba mahak bu khangdabrane as masana ka wai sangdabane aidi yam pakhaleda event amukta yumse jengbiramu ai jungle lomda changukhige karibu kari tawraba yano hojik phawba thoklaktribasina sanbi aduga matau asum tawduna chawba adu jungle lomda changsillaklami mahakna lambida asum thiduna lakpada kadom de sat khraba ya none tawribasibu sanbi aduga tombiya nangna tawribase onthokna dimong sa khidrida ko thokna wari ne tawrisibu kadaida none aina makhoi anibu thiru dorisibu ai phawbana asuk warabadi mahakti kari oiramgani kadaida sat khraba none tawribasibu kana de ai phamna leithogadi makhoi buthiba phanglaroi amukta jungle gi manung thangba mafam sida yengkhige asumna chawba adu lambida tombi amadi ngaubi bu thira duna changsillaklami jungle gi manung thangba saruk lomda asum changsilakpadagi mahakna laptakna tombi amadi ngaubi na leibadu urami adagi se tombi na tabrani dasu lakpire akhoi soidana thirakpa oiramganiaba aisu ithanta kijadana leiramlibani hai ngaubi lao halasi lao tombi nangna tawribase karino sandha wairamasida sanbi asisu puraga ching asida ching ase kayamgi matik tamthiba chingni haiba nang khangdriye lao yangna halasi mamdringaida mangtharo ngaubi lao mangtharo asumna chawbana tombi amadi ngaubi bu mamdringaida mayumda puraklami as da aidi pakhatlurabani ngaubi sinane asum changsinkhiba manunglomda aina ngahak potharingaida mana changkhibase aidi khanghodabani aba nahak uitharuri adudani asumda arapadagi tamna lai aduna pumnamak asi urami masigi nupasina kadaidagi muk changsilainoba mana loinamak pukhrene tawrise sanbi asisu nupi asisu amata hesaba phanghodeba magi nupi asigi mabukta yauriba angang sidi haurani he angang macha sabadi haubani he mittabu sangsang ure ine tawribase masigi angang asidi aina mita hrabani do mase aina chadaba yadrabani soidana nongma natraga nongmadi poklak oira mahaki mapuktagi oirabasu aina nongmadi chaba taredana apikpa angang chaba angang marum chaba haukraponi haukraba mamanaka sanbinaka hek oiba ya ponteda aina mitakhiba haibase aigi oirabani asumna tamna lai aduna mitakhibadagi numithang adumaktada tombi adu yamna kanna mabuk adu thinba lengba tawrami tabra amukta laune sida aibu isase yamna nungaitren he abendo amukta kawrucho haiba kari tawrage ne nangbu nungthang asida ibendo amukta kawrucho isase yam nungaitre hoi phare nang na hatang hipamu ai iben kawrukhige nangne nasado inghanganu ko kantha se chingthalaga supu ai iben kawruge na hatang leiramu iben mapanda amukta thokpira unhe tombido masa yam kana nungaitre kari tawrabano khangdeni asai jungle dagi halakpadagi masa se inung nungaite
ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯑꯣ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯒꯦꯅꯦ ꯇꯣꯝꯕꯤꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯗ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯆꯠꯈꯤꯅꯨ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯥꯏꯌꯣꯟ ꯇꯤꯑꯣꯛꯂꯕꯔ ꯈꯪꯄꯣꯟꯇꯦꯟꯍꯦ ꯆꯠꯂꯨ ꯏꯁꯤꯡ ꯁꯥꯍꯜꯂꯝꯃꯨ ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯀꯦ ꯆꯪꯉꯨ ꯍꯩ ꯇꯣꯝꯕ ꯆꯪꯉꯨ ꯑꯉꯥꯡ ꯀꯣꯟꯅꯕ ꯅꯤꯡꯊꯥ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯎ ꯃꯣꯝꯄꯥꯛ ꯐꯤꯗꯛ ꯁꯦꯒꯥꯏꯕꯔ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯌꯥꯡꯅ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯎ ꯆꯪꯉꯨ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯉꯥꯡ unnarani ibema khara kanna sangu khanggadabani ibe lerisidi karisu tawroise se khara khangba taidana se angang unnarani pakhatlanu se hey tomba chalun he nangbu ising asabada kharaga puthora un he matawa sumna tombisu masanupi ama phangjakhi aduga asomdana chaubi sanbi su tombina law khongba adu pumnamak mapanda tarami mahak sujiba panbanina khanglami madudi tombida soidana phattaba mami ama laitingi oiba ama taramlani haiba mahakpu asangba sajik ijanabagi damakta chingda purubadagi thodok asi thoglibani haiba mahakna khanki mathanta nungaitana mamittagi mapi ararara tana sajik sing adu saduna lerini खुदक अदुदा महाकसु मसांग नुंगाइरम लगते ngaubi su tha sujilakpadagi masa adu nungaitadana phamtharaklammi amadi mahakna nungsiraba sanbi ama poksarami adubu sanbi adu poklabegi matungda tombida leiramba phattaba mami adu mahakna lauraga masagi mathawai thadokhi amadi mahaki masa sanbibu tombida sinaramlaga taibangpan asi thakirami saubana nongalabagi tungda mayimdagi mapan thoklakpada ngaubi sanbi adu siduna tabadu ubada pungakngakhi ngaubi karinoni nangna tawribasibu haugalune nungsiraba nasa amasu poklaba aduga karigi aikhuda thadoaga chadkhibano hagulun he nangbu tombina khangladi as madi mathawaido sokpana loiranin he sasidi ondhokna nungai khidreda kari matawno sibu kari tawraba jalune मुखोइदाना कपली बसिबु ngaubi dubu kari tawraba janoba mahaksu tha sujalalabani amta haugatna yengu khagi asum phubang nanna leirani aba wakhanse na tombi adu phamdagi haugalaga mapanda thoraklami mapanda thoglaglaga mahakna ngaubi sanbibu siduna leirambadu ubada kapsakhi ngaubi karinone nangna tawribasibu aina lanbanani aba chingduda nahak puramdrabadi ngasi nangna oiriba phibamse oiramloidabani aba aibu ngakpiuko matawa sumna tombina ngaubigi masasu mahakna masa sakna yokhirami ngaubigi masasu chawraklami aduga mahaki masanupisu chawraklami ngaubi sanbina mapu ningbagi chang asi wari asina tagli aduga tombina su mahaki sanbi ngaubibu kyamki matik ningjai haibasi mapu amadi sanbigi marakta lainaba nusiba mari adu wari asina takli aroibada wafam amatanga channel asigi watch hour complete oide adubu subscribers sudabadagi monetize oibangamdadana leijari maramaduna kanagumbina channel asi ahanba phangnaba oirabadi subscribe tawshanbiramu amadi share tawshanbiramu thagatsari